Sopi, hiche INM video a nung lut kit jal na chunga kipa thu kahin sei nahi. Tunia Christian movie khat recap na bol kit u hitin. Chuteng le tunia video recap hin bol ding u hi. Thusim tahtah ahin film a hung kitho a, a film in a le Heli kiti ahi. Hinkho a hi Pathen in itobanga eikou ding idei uvam? Hahsat gentheina eikou ding idei uvam, chuteng le ahilou le lolhinna le pachanna a Pathen eikou ding idei uvam? Itobanga Pathen eikou ding ham? Hijeh chun Pathen hahsat gentheina eikou masang uva hin Pathen kom nai u hite. A video hung kipat pat chun dentist pa chu hung kimusah in ahi. Amapa hi ajinun ahin thisan a konin insung in hahsat gentheina ahin toh pan tan ahi. Ama hin cha thum anei in, akhatna pen nu chu ahile Juliet ahin. Ani channa pa chu David ahin, chuteng le aneo pen nu chu ahile Heli ahi. Den in jingkah sea breakfast chuteng le bu le me kasah jing jing jongle, achate chu lekha simnauva chuteng le atoh thamnauva pon tho tah a panla jing jing dingin atilkhou jing jing in ahi. Heli in jong nikhat a classroom sung uva hin pao jong pao lou chuteng le mi jachat sitah khat Isabel kiti nu chu houlimpi tei ding agon ahile, akhat nun donbut ding jong ago pon ahi. Avechang melmul in ahinla imacha jong asei pon ahi. Cortaron las orillas, ¿cómo me lo comeré? Chapang cha ahi jeh vang Heli kiti nu chu anun adalhah jouva konin alungthim lang atongkha lheh jengin ahi. Chuti chun nikhat jong oja nu ahungin Heli chu ahung lhem lungmongin ahi. Chuteng le amanun jong lekha, anun athi masanga lekha ajih chu Heli in ape tan ahi. Heli in jong Isabel chu houlimpi tei kit ding atin akomin ahungin ahile, aman ahoulimpi deh pon ahi. Chuti chun mithai apen ahile, Isabel anom deh pon ahi. Chuti aman jong akam aven ahile, amanun hanatna anei chu ana hildoh tan ahi. Heli jong apa dentist ahi chun aga call in apa chu lou doh ding atin ahile, akeu lai lhon pettah chun ball khat ahung lengin aphone chu aselhah pi tan ahi. Chuphat chun apa jong alung adong behseh jeng, gangchel in school mun a chun ahung tan ahi. Chuti chun Heli in jong thil umchan ho chu aseipeh soh kei in ahile, apa chu anuija behseh uvin ahi. Amani kihou chai lhon phat in apa koma Heli in jong hitin asei kit tan ahi. Isabel natna ho chu asei in chuteng le akithopi nom dan ho asei in ahi. Ahinla, apa in vang, toh ding tham ding kahao behseh, kaboipi man lou hel ding ahi, ati in ahi. Chuphat chun Heli jong alunggimna chu akibe cheh, akibe cheh jeng tan ahi. Ahinla keima in vang, Isabel dinga thil khat beh kabolpeh tei ding ahi, tin Heli in jong ahung kigel lha tan ahi. Langkhat a Heli u nu Julie jong chu alungkham lheh jeng tan ahi. Ajeh chu aloi ngai pentah nu Rachel kiti nu hi nao avop ahitai. Ahinla adongmapa hin amanu hi ana deithu a chuteng le ana lungset lou ahi. Nao avop nunga hi ama chu ana dalhah ahitai. Langkhat a Suzanna umlou chu insung in jong ahung kilang lheh jeng tan ahi. Hijongle Den in jong achate chu abol thei cheh bol dingin ana tilkhou jing jengin ahi. Chuteng le ama in jong phat jousen ajo chan Heli chu aumkhompi jing jengin phat amankhompi jing jengin. Heli jong chapang cha ahi jeh vang alunggel apiling lheh jeng tan ahi. Hijeh chun eiho chapang cha hijongle lunggel apiling thei ahi. Ama jong Isabella dinga chun thil khat beh bolpeh tei ding atumin ahi. Ahinla hiche na dinga chun sum angaiyin ahi. Hiche sum mu theina dinga chun telephone angai kit in ahi. Chuchun ama jong aloi pasal ho koma chun achen, akengkoh khao chu toh, phone chu aga lheng tan ahi. Aman jong apa office a natong khat chu call in client ho dan in kisei in ahile, amahon jong hanatna ipi ipi bol ding ham ti chu ahin seipeh tauvin ahi. Hiche a dinga chun sum tampi angai kit tan ahi. Ama in jong cookies ahin, chuteng le chocolate ho ahin sem pan tan ahi. Ama in jong ahin sem in, a in keng insah ho chu koma chun aga joh pan tan ahi. Hitia ache ahile, a in keng pa leitol a chun uicha khat ana um in, aman jong uicha chu khat aga pen ahile, a in neipa chu ana lunghang lheh jengin ahi. Alunghang lheh jengin hou kiti changin chuteng le naosen chapang tin, beihel in, lungsetna beihel in ana hou tan ahi. Ajeh chu uicha ho hi chocolate ho kipe ngailou ahi. Heli jong a in keng pa in hou kiti changa ahin hou phat chun alhahsa lheh jengin in langa ahung lhai in, touna jepna chun akinei jengin ahi. Apan ahetdoh phat chun ajinga kona chun office ana pui tan ahi. Ahinla office a jong chun hiche chapang nu chu aum hel lheh jengin thil jouse chu kichepna anei jengin ahi. Alangkhat a Rachel in jong Juliet koma chun naosen hi kasuhmang ding ahitai, atin ahile, Heli in ajadoh in aunu koma chun naosen chu nangin kilah in, chutile keiman kakichep khompi thei ding ahi, atin ahi. Aphat chun Juliet jong apa koma in achen, agasei, naosen, Rachel naosen keiman kakivah ding ahi, ana tin ahile. Apa jong chu alung akham lheh jengin, ajeh chu nang jeng le thai a ji nei ta dinga, iti naosen akilah thei ding ham, naboi val ding ahi, ana tin ahi. Ahinlah alangkhat a, Juliet in jong akigel lhah in Rachel koma chun ache, naosen chu sumang tahen, keiman kakilah ding ahi, katin ahi. Nahin ngai jing lai jin, channel a dinga athah nahin lungset tah in subscribe nahin bolpeh ding kahung taovin ahi. Chuteng le hiche video jong hi like, share, comment jong nahin bolpeh dingin kahung tao kit in ahi. Juliet in jong ache ding pa Colton koma chun nao akivah ding thu a chu asei in ahile, Colton chu pasal lungneng tah ahiloule pasal phatah ahi jeng vang chun ana lungdong lheh jengin ahi. Ama chun, iti dan a hiti tobang thupi ho hi tumasanga chu imacha nasei poulou ham, atin ahi. Tichun Colton in jong Juliet chu ana dalha kit tan ahi. Alangkhat a Haley jong aloinu dinga anatoh chu anga dih hih lai in ahi. Ama jong a inking pa koma chun ache kit in, anatoh a kithopi a chuteng le sum cheng khat cheng ni apeh dingin ana chen ahi. Hichea kona chun inking pa in jong Juliet chu ahin lungset pan tan chuteng le ahin dei lheh jeng tan ahi. Jan ahin den in jong hinkho che masa, insung kikima um lai, ni nop lai nikho chu cassette alha in aven ahile, ama jong alung ahel lheh jengin, adang adonbut ding louvin lonlhi in adonbut tan ahi. Jan sot tah a atou jeh chun jingkah chu ana kithou jou kit tapon ahi. Ajingkah in gangchel in achanu agon chuteng le ama jong akigon in, achanu chu school a thah ding atin ahile, aboi dan dan chu school chom beh khat, ama school hilou khat aga thah kha kit tan ahi. Nilhah hin Haley in jong apa chu nen suhtheng nan akithopin ahile, ama jong thilpha tampi ahin mu tan ahi. Ama jong hiche ho jouse chu ahin ladoh in ajoh kit tan ahi. Chuchun tep ho ahin apan ana pai ho, tep ho chu ala in inking pa koma chun aga kijoh tan ahi. Alangkhat a Devin in jong apa natoh akithopi nom lou jeh chun lekha sima kilep den, aloi ho in khat koma, aloi ho in khat na chun ache tan ahi. Ama insung alut in ahile, abag a kona lekha khat amaidoh in ahi. Abag a kona lekha khat maidoh chu anu a kona hung kithot chu ahi. Anu in asei chu, nangma hi kachapa tahsan tah nahin, chuteng le nangma hi phat jouse a pontho tah nahin, hangsan tah a nahung pan jing jing ding, pontho tah a napa nahin kithopi jing jing ding ahi, ati ahi. Hiche lekha amu mu chun David jong a in uva kona chun, aloinu koma kona chun, kapa kithopi ding ahi tin ahung kiledoh kit tan ahi. Juliet jong mouvon a chun ahung kivon tan ahi. Hitia ama mouvon a ahung kivon hin aloinu in aven ahile, amanu chu alungkham lheh toh kilou in ahi. Ama in jong ipi dinga nalungkham ham, ipi dinga namaiso ngoi ham tin adong in ahile, Juliet in jong, kalung akham e, tulai Pathen a konin houpina le, ahiloule Pathen a kona lungmonna kanei thei tapoi tin ahi. Chuti chun apehpeh in nungah khat ahungin amanu chu, anun athi masanga Juliet koma dinga lekha khat ana sut chu ahung pe tan ahi. Hitia hiche lekha asim chun ama jong alung among lheh jengin, anu chu akoma um danin athah ageldoh kit jeng tan ahi. Haley jong in langa ahung kilen ahile, Dandelion pa chapu a chu apan ana banboh doh tan ahi. Hichun Haley jong alung ahang lheh jengin, apa koma chun kiphin jahjah jengin ahi. Apa jong hung kiledoh kit in ahile, tep akoi ho chu aholmo tan ahi. Ama in jong Haley chu adongin, hoilai a nakoi hitam, keiman pai ding kati ahipoi, kakoi khel lou bou ahi tin. Ajeh chu hiche seh seh hiche video ho a chu avet jeh a, hinkho chesa ho ageldoh jeh a, chuteng le kilungmong jeh ahi. Hijeh chun ama jong Haley chu namphu in adong jeng tan, hoilai a nakoi ham tin adong ahile, Haley jong achai chai nan, kahe e, kajoh ahi, atin ahi. Hitia Haley toh Den akisol cheu chu lai lhon pet tah in, David jong ahung vahlut kit in ahile, David chunga jong chun apa alunghang kit tan ahi. Hitia apa alunghang kit phat chun David jong gangchel in gari kitol in ana potdoh kit tan ahi. Haley jong apa lunghan amu phat chun ama jong inking pa, tep ajohna pa koma chun achen, tep ho jouse chu alepeh kit dingin, chuteng le ama jong sum jouse alepeh kit dingin ana kihoupi tan ahi. Haley in jong ipi dinga sum ahol, ipi dinga tep ajoh ahi ho chu inking pa koma chun abonchan asei soh kei in ahile, inking pa chu, hiche nang chapang phatah nahi, nang Pathen ngailu tah nahi, hijeh chun nangailutna le lungsetna nahop jing ho hi nabol jing jeng nalai ding ahi. Nangaicha tia dinga pan nalah jing jeng nalai ding ahi. Na give up lou ding ahi, ana tin. Chapang nu chu ana tilkhouvin ama in jong sum jouse chu Haley chu ana lepeh kit tan ahi. Chuti chun Haley jong ana kitai lheh jengin, chuteng le apa komin ahung kile kit tan ahi. Hitobanga kitai tah a, khohe phalou tah a, thanom tah a, in lang jona hung Haley chu aupa Devin in, khohe phalou tah in gangchel in lunghang tah in gari ahin tol in ahi, ahin nungtol in ahile, anaonu Haley chu ana tat kha tan ahi. Hitia ana tah kha phat chun amani apa ahin jong teng le David agangchel in ahung lhai phei lhon in ahi. Haley jong alhuh lhuh chun alungmin in, tichun amang tabang, atah tabang in. Tichun anu amun, anu in dandelion pahcha ho chu avetsah in ahi. Hiche a pahcha ho, hitia alen lele banga hi, nangin jong lungsetna ngailutna nanei chu, mi jouse achansoh theina dinga leng lele jeng ding ahi. Hijeh chun nabolkhelna ho Pathen koma ngaidam kithum in lang chuteng le, nakile kit ding chuteng le, mihem tampi ngailutna le lungsetna natoh be nalai ding ahi, anatin ahi. Dan toh Juliet hospital a atou lai lhon pettah in, ankeng lhon pa chu ahungin, aman Haley in lekha akitah lhahsah chu Dan ahung pen ahi. Aman asei be na, nang hin chanu kidang tah khat, Pathen ngailu tah khat nanei e, atin ahi. Hitia amaho akihou pettah uvin, doctor pa ahung pot in, tuchan gei in nachanu akhang hih lai, ahung tin ahi. Aman jong phalna pen Dan chu alut tan ahi. Dan jong alut in ahile apanga lekha chu asimin ahile, anun athi masanga Haley a dinga ana thot, nangma hi kakitah in, nangma hi kakipana le kathanopna le kahatna nahi. Nangin Pathen ngailutna sangtah nanei in ahi. Hijeh chun tuni ahung lhung ding nikho a jong Pathen ngailutna hi homjal jing jengin. Ajeh chu nangman eihatsah pa Christa Jesu vanga ijakai kabol thei ding ahi, tia Philippi a asei banga nangman jong nabol thei ding ahi. Hijeh chun hat in lang hangin, ti lekha chu ahin simdoh tan ahi. Chuteng le lekha kit na chun Susanna in athi ding kona ana thot, nabonchauvin kangailu soh kei uvin. Chuteng le nabonchauva kimuto kal ngah lel in kaum jing jenge, atin ahi. Hiche lekha ahin simdoh phat na chun Dan jong akisih lheh jengin ahi. Ajeh chu aman ima jouse ama dei banga um dinga ana dei ahin. Hichun ama jong Pathen koma ngaidam akithumin, achanu chu ahung hin kit teina ding Pathen koma atao tan ahi. David jong car sunga ana tou ahin, chuin apa ahung lut in, Dan ahung lut in ahile, David in jong abolkhel ho jouse chu apa koma ngaidam akithumin ahi. Alangkhat a apa in jong ama koma chun ngaidam akithumin ahi. Ajeh chu napa hi ima jouse keima dei banga Pathen song louva keima dei banga thil kachesah got in a kabolkhel ahi tin amani chu khat le khat ngaidam akithum to lhonin, amani jong akingaidam to lhon, akikol chuh chuh jeng lhon tan ahi. Juliet chu dingpa Colton jong Juliet koma ahungin, nabol jouse keiman jong kakithopi ding, chuteng le kapanpi ding, kahu ding nahitai, hijeh chun lungkham tahih in, atin ahi. Chuti chun Haley jong adammona a konin ahung khangdoh kit tan ahi. Phat chomkhat jou Juliet kichen, Juliet jinei ni hin Dan in jong akona kon lekha khat, Susanna in athi ding kona ana sut chu ahin simdoh tan ahi. Aman Juliet chu phat jouse ana umpi ding jeng ding ahi. Ajeh chu aman phat jouse a nangma nangaichat ding jeng ding ahi. Chuteng le David jong nangma nakithopi ding jeng ding ahi. Adeh in Haley jong Pathen ngailutna le Pathen mi lungsetna sangtah anei ahin, nangin jong hoitah a nakithopi ding, chuteng le Pathen mi lungsetna mi ngailutna ama a kona midang in tampi in ahetdoh be theina dinga hi nangman pan nasatah nalah ding ahi, ati. Keiman phat jousen kaumpi nom uvin, ahinlah keima nalah uva kaum thei tapoi. Hijongle kei sanga phajo le hatjo Pathen in aumpi jing jing nauve. Kahin ngailu soh kei, kahin ngai soh kei, chuteng le nangho toh kimu kit to kal kangah lel lheh jenge, keima Susanna. Dan jong hiche lekha asim phat na chun ama kitai lheh jengin ahi. Hichea chun a video jong ahung kichai tan ahi, naphat manlu tah nahin peh a, hiche video apat a pat a achaina gei hoitah a nahin ngai jeh un nachunga kipa thu kahin sei ahi.